Ако ваш вътрени щаб ради споро, постоje лаки начини да ga убързате. Danas чувам показати како да учините да ваш Amazon Fire TV щаб ради бърже. Първо, хайде да покушамо да ga поново покренемо. Да бисте поново покренули свой Fire Stick. Само държите дугме за почетния екран, идите на подешаванджа, затим на Mi Fire TV и притисните рестарт. Али ако то не учини трик, може да бисте желели да покушате да обришете кеш меморию своих апликация. Да бисте ga поново обрисали, държите дугме за почетну страницу, идите на подешаванджа, затим на апликация, управляйте инсталираnim апликацияма и заберите апликация, кое най-често користите. Затим само притисните обриши кеш. Други разлог защо би ваш Fire Stick могал biti spor je taj što mu ponestaje prostora za skladištenje. Подразумевано, нема пуно простора, само около 5 гигабайта, що nije много упореđenđu sa telefonom. Da biste oslobodili malo prostora, možete izbrisati aplikacije koje zapravo ne koristite. Samo idite na podešavandža, aplikacije, upravljajte instaliranim aplikacijama, izaberite aplikacije koje vam nisu potrebne i deinstalirajte ih. Također je dobra ideja da ažurirate svoj vatreni štab. Ažuriranđa često dolaze sa poboljšanjima koja mogu učiniti stvari lakšim. Da biste proverili da li postoje ažuriranđa, idite na podešavandža, Mi Fire TV, i proverite da li postoje ažuriranđa. Sada postoje neke funkcije na vašem Fire Sticku koje vam možda neće trebati, ali one i dalje rade u pozadini i usporavaju stvari. Možete ih isključiti da biste ubrzali stvari. Idite na podešavanje, podešavanje privatnosti i isključite prikupljanje podataka u korišćenju uređaja i aplikacija. Također isključite oglase zasnovane na interesovanjima. Zatim idite na praćenje upotrebe podataka i isključite ga. Na kraju, idite na istaknuti sadržaj i onemogućite automatsku reprodukciju videa i audio reprodukcije. I to je to. Nadamo se da će ovi saveti pomoći da ubrzate svoj vatreni štab. Hvala za gledanje.